Tá saol uasal dá gcuid féin ar oileáin na hÉireann. Níl aon áit sa domhan a thaitneodh liomsa ach a bheith anseo. Tá níos mó ceangal agat le pobal anseo agus tá sin iontach tábhachtach. Ar chúl áilleacht na n-áiteanna dochreidte seo, tá nasc ríthábhachtach le tír mór. It's just like anywhere else, it's just that the bus doesn't go as often and our bus is the ferry. Na báid farantóireachta seo, sin iad beocht na n-oileán seo. B'fhéidir gur athraigh na córais iompair thar na blianta. Aon rud a bhí ag imeacht nó tíocht, bhí tú ag fáil ón curach. Chuireadh siad an carráiste isteach sa half ticket so chuireadh siad 10 planc adhmaid trasna ar an bhád. Tá dúshláin ann do bhunú na n-oileán go fóill. Sin an bhuairt is mó a bheadh ag aon oileánaigh. go ndúnfar síos an t-oileán cosúil leis an Blascaod Mór. Buaileann muid leis na pasintéirí ag dul thar toinn. Níl mé rómhaith ar an fharraige, caithfidh mé a rá. There's not many people who get to see dolphins every day going to school. Agus na foirne a bheir go ceann scríbe iad. Is breá liom a bheith amuigh ar an bhfarraige, yeah, is breá liom a bheith ag obair ar an mbád. Craic go maith, right. Murach go mbínn, ní bheadh muid a dhéanamh.